Voilà, an domat ass d'Finall lancéiert am Hären-Dubbel. Éischte Punkt fir Van Dessel-Wantz. Am Dubbel gëllen natierlech och ëmmer e bëssen sech gutt mat sengem Partner ofzestëmmen an déi richteg Taktik do do ze hunn. Do ass net onbedéngt, datt zwee gutt Eenzelspiller automatesch och ee gudden Dubbel erginn. Jo, dat ass ganz richteg. Grad esou extrem wéi am Tennis ass et vläit net. Am Tennis Dubbel ëmmer eppes anescht wéi am Eenzel an et muss ee gutt openeen ofgestëmmt ginn, eng gutt Harmonie hunn. Gemaach ginn, ëmmer iwwert d'Kräiz gemaach ginn. An et muss och all Ball ëmmer ofwiesselnd gespillt ginn. Maël van Dessel, deen och virdrunner do sengem Partner ugewisen huet, wou en de Ball géing zeréckspillen ënnert dem Dësch, einfach fir dee schonn drop virzebereeden. Dat sinn esou kleng, esou kleng Taktiken. Wanns deen de Maël van Dessel uweist hei, wéi een Opschlag e soll maachen. Wat e gären hätt. Voilà. Och méi aggressiv, méi aktiv. Et gesäit een, datt oft si déi sinn, déi den éischte Ball ugräifen. Déi déi méi schwéier Aufgab do huet, well hien am Fong am Fong awer de, wéi wéi mer wéi s de scho gesot has, de Louis van Wambeke ass. Den Eric Glod, deen do vläit dann och déi eng oder aner Kéier muss e bësse méi Risiko goen. Den Ugrëffsball hunn, och op déi kuerz Bäll deelweis gesinn. Ze leeën, souguer wann e plazéiert ass. Kommen déi aner ze oft an den Ugrëff an dat kann op Dauer net d'Rezept sinn fir den Eric Glod an dem voilà hei gesäit gesat ginn. Dat ass gëtt ganz schwéier, jo. Dat ass och déi laang Ballwiessel do, do sinn dem Gene Wantz an dem Al van Dessel awer ze staark dran, allebéid gutt Hallefdistanzspiller och. Dat sinn Bäll déi ze vermeide sinn. Eric Glod weist sengem Matspiller un, wéi een Opschlage mécht. An do awer och erëm Opschlag net ganz ideal. Maël van Dessel, deen direkt kann ugräifen. An schéine Ballwiessel do. Mee déi zwee jonk Spiller hu gutt dergéint gehalen an dann stung de Louis van Bambeke iergendwann net méi ganz gutt, konnt de. Eent eent, Maël van Dessel awer am Opschlag. Ja, et bréngt näischt fir just de Ball riwwer ze leeën an dofir kënnen déi aner vill ze vill. Ja, do huet Dir erëm Beispill, Louis van Wambeke muss do sech eng afale loosse beim Réckschläi, muss do méi Risiko goen, well dat doten ass soss. Optimal ass entweder e bësse laang gëtt oder e bëssen héich gëtt, dann si se direkt do, ass de Risiko awer ex. Souguer wann se eng Kéier d'Initiativ ergräifen, hues de nach ëmmer zwee Spiller op där anerer Säit, déi immens gutt dergéint. Gesäit een och beim Gene Wantz a beim Maël van Dessel, si hu richteg, richteg Loscht deen Titel hei. Wambeke elo iergend eng Léisung fanne fir déi zwee do aus dem Spill erauszehalen. Och do de Maël van Dessel direkt schéine Ver wou se hire Partner net direkt a Schwieregkeete bréngen. Topspin hei schéi gespillt vum Gene Wantz. Also wann dat esou weidergeet, dat dat wäert den Owend gefeiert ginn. Hat een sech trotzdem net esou konnten erwaarden, dass et esou kloer, also Favorit war fir mech schonn den Gilles. Claude an de Louis van Wambeke an der Halleffinall och mam Gilles Michely a mam Claude Jim och elo am Moment guer keng Léisung fanne fir selwer an den Ugrëff ze kommen. Also de Maël an den Gene gräifen do all Ball un. Vläit eng Kéier kuerz bei d'Dammen. Dat heescht, och do gesäit an den Hären awer elo dee bessere Start fir den Eric Glod an de Louis van Wambeke. Hu se vläit déi richteg Takt? Kréie mer vläit nach e bësse Spannung hei eran? Sinn, wann de Louis van Wambeke do de Réckschlag muss op en esou gespillt gëtt, do ass schonn. Zéien, mee dann natierlech direkt de Feeler gemeet an nach eng Kéier mat vill Risiko. Si. Well déi Taktik virdrunner op Sécherheet goen, de Ball just de. 10, 10, do waren d'Tessy Gonring an d'Ariel Barbosa 10, 7 vir, haten 3 Sazbäll do. De Punkt sichen ze goen an wat hin. Dass dee muss gesot kritt hunn, Verstopp dech net, géi Risiko, trau dech. Den Eric geet och lo bësse méi mat gräifen. Dat war ënnert anerem och eng Taktik e bëssen, wou den Eric Claude d'lescht Joer am een Ënnerschnëtt an da vill vill Spin, enger gudder Iwwersiicht de Maël van Dessel op den Eric Claude mat där Taktik nach eng Kéier fäerdeg bréngt, den de Maël van Dessel do aus sengem Spill erauszehalen. Am zweete Saz, sou dass mer do elo eng ganz oppe Partie hunn. Dat kann jo Ausgläich ginn deen wollt ginn, dann. Misst natierlech och déi Energie, den Elan do mathuelen an da gëtt et awer net einfach fir d'Tessy Gonnereng an d'Ariel Barbosa. Bei den Hären ewech sinn. An déi zwee, déi och. Barbosa a bei den Häre geet et elo weider nom Timeout an awer mat. Een der Spiller bei engem Timeout, wann een 2 der 7 virun enger Finall hanne läit, mécht et do Sënn fir nach vill taktesch ëmzestellen? Ass dat méi e mentale Coaching oder méi taktesche Coaching an dengen Aen? Ech denken hei war et taktesche Coaching virun allem, allerdings net geklappt, well si hunn déi 3 nächst Punkten nom Timeout gemeet an hunn och elo dann. Voilà, an do ass et esouwäit, de Maël van Dessel an den Gene Wantz gewannen hiren éischte Landsmeeschtertitel zesumme. Fir de Maël van Dessel ass et deen zweeten Dubbel-Landsmeeschtertitel bei den Hären, fir den Gene Wantz säin éischten.